May the Buddha bless you. Semoga Buddha memberkati kita semua. วันนี้จะพูดถึงเรื่องธรรมะซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า Today we're gonna talk about Dharma of the Buddha. Hari ini kita akan berbicara tentang Dhamma Sang Buddha. หัวใจของศาสนาพุทธนั่นคืออะไรหัวใจของศาสนาพุทธนั้นพระองค์สอนให้เราเข้าไปดับทุกข์ The principle of the Dharma that teach by Buddha is to get out of the suffering. Pada dasarnya intisari dari ajaran Buddha adalah untuk keluar dari penderitaan. พระองค์ทรงสอนแต่ความจริงเป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสด้วยกายด้วยใจของเรา Buddha only teach the teaching of the truth that we can know by our mind and our body. Buddha hanya mengajarkan kebenaran yang dapat kita ketahui melalui jasmani dan batin kita. สาเหตุที่เราเป็นทุกข์เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นในทุกสรรพสิ่ง The cause of suffering is because we too attach to everything here in this world. Penyebab dari penderitaan adalah karena kita terlalu melekat terhadap semua yang ada di dunia ini. เพราะความยึดมั่นถือมั่นนั้นจึงทำให้เราขาดความอิสระ Because of our attachment in this world, that's why we lack of freedom. Karena kemelekatan yang ada di dunia ini, oleh karena itu kita suka dengan kebebasan kita. สิ่งที่เรายึดสิ่งที่เราหลงที่สุดก็คือไปหลงกองสังขารทั้งหลายทั้งปวง We are too attached to our body, which is the cause of suffering. Kita terlalu melekat terhadap tubuh kita, di mana hal tersebut merupakan penyebab dari penderitaan kita. คำว่าสังขารนั้นไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายแต่ทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนเป็นสังขารทั้งหมด Sankhara is not only mean that is our body, is everything in this world, all is sankhara. Bentuk-bentuk pikiran atau sangkara itu bukan untuk ditujukan hanya di dalam tubuh kita, tapi melainkan sangkara itu mencakupi keseluruhan yang ada di dunia ini. สังขารคือการปรุงแต่งหรือการต่อเติมจากจุดหนึ่งไปหลายๆจุดนั่นเรียกว่าสังขาร Sankhara mean that we create illusions in this world. Everything that is illusion here is sankhara. ต้นไม้ก็เกิดการปรุงแต่งมาจากเมล็ดพันธุ์จนกลายเป็นลำต้นเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นใบเป็นผลเป็นดอกขึ้นมาต้นไม้ก็เกิดจากการปรุงแต่งเรียกว่าสังขาร Such as tree is sankhara too. So it grow to have a branch, the main tree, and have branches, have leaf, have fruit and flowers. All is because it creates its own sankhara.
Sangkara itu seperti contohnya sebuah pohon yang tumbuh, terciptanya munculnya daun, batang, ranting-rantingnya. Karena pohon itu membuat bagian-bagiannya menjadi sangkara itu sendiri. บ้านเมืองอำเภอจังหวัดประเทศก็ล้วนเกิดจากการปรุงแต่งของสังขารทั้งสิ้น Our house, our town, our district, our province, and our country is all created by the illusion of sankhara. Rumah kita, kota kita, provinsi kita, negara kita itu adalah tercipta dari ilusi sangkara itu sendiri. อันนั้นสังขารไม่ใช่เพียงแค่ความคิดปรุงแต่งที่เราเข้าใจกัน Sankhara is not only our thought that we understand. Sangkara itu tidak hanya berupa pikiran yang kita pahami dan yang kita pikirkan. ฉะนั้นการที่เรามาอยู่กับกองสังขารเราต้องมีความเข้าใจและทำความเข้าใจในสังขารทั้งหลายทั้งปวง When we live here in this illusion world, is a lot of sankhara surround us. We have to understand about sankhara. Ketika kita hidup di dunia ini, di sekeliling kita itu terdapat banyak sekali sangkara, di mana kita harus mencoba untuk memahami sangkara itu. เราเกิดมาอาศัยสังขารแล้วเราก็อาศัยสังขารเพราะเราไม่รู้เท่าทันในสังขารจึงทำให้เราหลงยึดมั่นถือมั่นในกองสังขาร We born into this world using the sankhara. We also live in the house that is sankhara. We always use sankhara. Kita terlahir di dunia ini adalah karena sangkara, dan rumah yang kita tinggal itu juga merupakan sebuah sangkara. Ketika kita keluar dari rumah juga menggunakan sangkara. แต่ที่เราเกิดมานั้นเราเกิดมาเพียงแค่จิตดวงเดียวแล้วก็มาปฏิสนธิอยู่ในกองสังขารเรามาใช้กองสังขารแล้วเราก็ทุกข์เพราะกองสังขารขณะที่เราใส่สังขารอยู่ We come from Citta, and this Citta born into this world using sankhara, and we become too attached to the sankhara. That's why we are suffering because of sankhara. Kita berasal dari Citta, dan Citta lahir ke dunia ini adalah karena sangkara. Karena kita terlalu melekat dengan sangkara, maka kita menjadi sebuah penderitaan, karena sangkara itu membuat kita menderita. พระพุทธเจ้าจึงให้เราเนี่ยมาเรียนรู้สังขารและเพื่อจะได้รู้เท่าทันในกองสังขารและปล่อยวางสังขารได้นั่นเนี่ยจะทำให้เราไม่ทุกข์เพราะกองสังขาร Buddha teach us to know sankhara, understand sankhara, so we can let go of our attachment to sankhara. Buddha mengajarkan kita tentang sangkara, untuk mengerti sangkara, dan juga
untuk melepaskan sangkara. ฉะนั้นสังขารนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ Sankhara is not really important. Sankhara, the fact of sankhara is we cannot attach to any sankhara. Sangkara itu sebenarnya tidak penting. Kita itu sebenarnya tidak bisa menjadikan sangkara itu sebuah kemelekatan. เพราะว่าสังขารนั้นอยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา Because sankhara is in the law of Trailakkhana and is anicca, dukkha, anatta. Karena sangkara itu termasuk di dalam 3 corak kehidupan, di mana 3 corak itu adalah anicca, dukkha, anatta. ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็เพื่อเราฝึกฝนมีสมาธิเรียนรู้ความเป็นไปของสังขารทั้งหลายทั้งปวง The real spiritual practice is we have to practice meditation and know and understand how sankhara work. Pada dasarnya sebenarnya kita harus melatih spiritual dengan bermeditasi agar kita tahu bagaimana cara bekerjanya sangkara itu. การฝึกสติรู้ความเคลื่อนไหวของการยืนเดินนั่งนอนเพื่อเราเกิดสมาธิดูความเป็นไปของสังขาร Observe yourself to have sati all the time and learn how sankhara work, create and go and die. Kita memperhatikan diri kita. Kita memperhatikan diri kita untuk mengetahui cara kerja sangkara itu. Bagaimana sangkara itu membuat ilusi, bagaimana sangkara itu pergi dan mati. ดังนั้นผู้ปฏิบัติจะเข้าใจคำว่าสมาธิผิดเพราะว่าสมาธิคือความตั้งมั่นไม่ได้หมายว่านั่งวันหนึ่งหลายๆชั่วโมงจึงเป็นสมาธิ A lot of spiritual practitioners misunderstand about the concept of meditation. They think meditation is to sit many hours a day in meditation. Banyak praktisi spiritual yang salah paham bahwa meditasi itu sebenarnya adalah duduk bermeditasi berjam-jam dalam seharian. ดังนั้นการฝึกสมาธิเราสามารถฝึกได้กับชีวิตประจำวันของเรา The real practice of samadhi is we practice in our day-to-day life. Praktek meditasi yang sesungguhnya adalah kita memperhatikan keseharian kita, maksudnya tingkah laku keseharian kita. ทุกวันเราใช้ชีวิตประจำวันเรามีสมาธิกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่สัมมาสมาธิ Every day when we live day-to-day life,
we all have meditation. We are all in meditation state, but it's not Samma Samadhi or right Samadhi. Setiap hari kita beraktivitas seperti biasa dan kita memperhatikannya, tapi bukan itu adalah meditasi juga, tapi bukan sama samadhi atau samadhi meditasi yang benar, sama samadhi. อันนั้นสัมมาสมาธิคือสมาธิที่อยู่ในภายในแต่ที่เราใช้สมาธิกันทุกวันนี้การขับรถการอ่านหนังสือการทำงานต่างๆทุกคนมีสมาธิหมดแต่ว่านั่นเป็นสมาธิภายนอก Every day we always in some kind of meditation, but it's outside meditation. It's outside samadhi. Like we use samadhi to drive, we use samadhi to read books, and the Samma Samadhi means samadhi or meditation that is put your attention inside. Setiap hari, okay. Setiap hari kita seperti berada di dalam kondisi meditasi. Seperti ketika kita memperhatikan kita bawa mobil, itu sama seperti meditasi, kita fokus dalam bawa mobil itu. Tapi itu adalah meditasi yang keluar. Sedangkan sama samadhi adalah meditasi yang benar, itu melihat dan memperhatikan ke dalam, bukan keluar. ดังนั้นสมาธิภายในคือสมาธิอยู่ในภายในกายสังเกตกายทำงานสังเกตใจทำงานนั่นเรียกว่าสมาธิภายในคือสัมมาสมาธิ Samma Samadhi is the inner meditation. It means that we use meditation to observe our mind and our body. Sama samadhi adalah meditasi yang melihat ke dalam, di mana kita menggunakan batin atau pikiran kita itu untuk memperhatikan keadaan yang di dalam. นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนให้รู้อย่างนี้ It's the teaching of the truth that taught by Buddha. Ini adalah ajaran kebenaran yang diajarkan oleh Sang Buddha. เป้าหมายก็คือให้เราเข้าไปรู้ความจริงเห็นความไม่เที่ยงและเราจะได้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นเสียได้ The purpose of this teaching of inner meditation is for us to know the truth and for us to go inside and discover about ourselves. Tujuan dari meditasi melihat ke dalam itu adalah untuk menemukan kebenaran, di mana kita menemukan diri kita yang sejati di dalam ini. Is to teach us to know about anicca, so we learn not to attach to anything in this world. Agar kita tahu segala sesuatu itu tidak kekal, anicca, supaya kita itu tidak melekat terhadap dunia ini. สมาธิตั้งมั่นเราจะเห็นความจริงเขาเกิดดับโดยที่เราไม่ได้ใช้ความคิดใดๆเลย Real meditation is we don't focus on anything. We just observe and see everything as it is arising and passing away. Meditasi yang sesungguhnya adalah bukan kita itu untuk fokus di satu
titik, tapi kita hanya memperhatikan atau kita observasi yang terjadi di dalam diri kita, bahwa segalanya itu timbul dan lenyap. เมื่อเรามีสมาธิอยู่กับปัจจุบันเราย่อมเห็นความเป็นไปเปลี่ยนแปลงในขณะปัจจุบันเท่านั้น When we have when we practice real meditation, then we will understand about the now, because our mind is in the now, in this moment. Ketika kita melatih meditasi yang sesungguhnya, kita akan memahami kondisi kita saat ini, dan memahami pikiran kita berada di saat sekarang ini. ฉะนั้นสมาธิเพื่อการตรัสรู้นั้นจึงเป็นสมาธิตั้งมั่นอย่างเดียวไม่ได้หมายถึงความสงบที่เราปรารถนากัน Samma Samadhi or real meditation is the meditation that is not have inner peace like we expect. Is the meditation for liberation. Sama-samadhi adalah meditasi yang benar, di mana kita bukan mendapatkan inner peace, maksudnya kedamaian di dalam diri, melainkan kita mendapatkan pembebasan sejati. ความสงบนั้นเหมือนคนนอนหลับไม่สามารถจะทำให้เราเกิดปัญญาได้ Only have inner peace. It's like we are sleeping. It's not gonna have any panya. Jika hanya memiliki kedamaian dalam hati atau ketenangan di dalam diri, itu hanya sama seperti kita tidur, tidak akan mendapatkan kebijaksanaan. ฉะนั้นผู้ปฏิบัติเมื่อเข้าถึงความสงบแล้วไม่ว่าจะเข้าถึงอรูปฌานหรือรูปฌานก็ต้องถอยสมาธิออกมาอยู่ในชั้นกลางๆเพื่อการเรียนรู้สภาวะของสิ่งที่เกิดดับ Even we reach the inner peace state in our meditation at the point that we have rupa chan, like rupa shana, and at that state we even have to withdraw our attention a little bit to the middle way, middle part. Bahkan ketika kita dalam bermeditasi telah mendapatkan kedamaian dalam diri itu, pada titik tertentu seperti rupa jana, kita pun tetap harus keluar kembali ke jalan yang tengah. ฉะนั้นปัญญาก็เหมือนคนที่ทำงานแต่เมื่อทำงานแล้วเสร็จส่วนสมาธิเหมือนคนนอนหลับงานไม่เสร็จนั้นปัญญากับสมาธิจึงต่างกันความสงบ Panya is like a person that work and can complete the work, but inner peace or meditation is just like somebody that is asleep, cannot complete the work. Kebijaksanaan orang yang kebijaksanaan itu seperti orang yang sedang bekerja dan dapat menyelesaikan pekerjaan itu, sedangkan kedamaian dalam diri itu seperti
orang yang tertidur dan tidak dapat menyelesaikan pekerjaannya itu. พระเจ้าจึงให้เรามีสมาธิเพื่อเรียนรู้ความจริงของชีวิต Buddha teach meditation for us to find out the truth about life. Buddha mengajarkan kita meditasi itu untuk mencari tahu tentang kebenaran dari hidup itu. ชีวิตที่มีความเป็นปกติธรรมดาที่เราสัมผัสได้ด้วยกายใจของเรานี่แหละเรียกว่าธรรมะ Dharma, real Dharma is very simple. Is to observe the truth, the fact in our body and mind. Dhamma itu sangat simple ya, sederhana. Hanya memperhatikan tubuh dan pikiran kita atau batin kita. ชีวิตที่มีแต่ความสุขความทุกข์มีความผิดหวังสมหวังมีความเจริญและเสื่อมนี่คือชีวิตจริงนั่นคือสัจธรรม Our life will always have the pair opposite, like happiness and suffering, all which fulfill and disappointment. So it's normal. So you can see real Dharma in your life too. Dalam hidup kita terdiri dari hal yang berpasangan, seperti contoh keinginan yang tercapai dan kekecewaan, kebahagiaan dan penderitaan. Jadi dari sana baru kita dapat menemukan kebenaran sejati. ธรรมะคือเรื่องปกติธรรมดาไม่ใช่เรื่องที่เป็นอิทธิฤทธิ์หรือวิเศษวิโสอะไรเลย Dharma is very simple and normal. There's no miracle. Dhamma itu sangat sederhana, bukan sebuah keajaiban. เพราะนั้นพระเจ้าทรงสอนให้รู้ความจริงในขณะที่เรายืนเดินนั่งนอนเพื่อเห็นการแสดงของเขาตลอดเวลาเท่าที่เราทำได้ Buddha teach us to always in meditation state, that when we wakening, sleeping, walking, eating, we always have to observe the Dhamma. Buddha mengajarkan kita untuk selalu berada di dalam kondisi meditasi, di mana di saat makan, tidur, kita bangun, kita berjalan, kita tetap memperhatikan tubuh dan pikiran kita itu. มนุษย์นั้นอยู่ด้วยความคาดหวังจึงต้องผิดหวังมนุษย์นั้นอยู่ด้วยการคาดหมายสิ่งนั้นจึงทำให้เป็นทุกข์ Humans always have a lot of expectation. When all expectation cannot fulfill, they become disappointment. That's all cause of suffering. Manusia itu banyak memiliki pengharapan ya, banyak keinginan, banyak maunya. Ketika keinginan itu tidak didapatkan, itu dapat menyebabkan penderitaan. Itulah makanya kita tidak usah melekat di situ. เมื่อได้ในสิ่งที่หวังแล้วสุดท้ายก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ได้มาทั้งหมด When the wish fulfilled, then at the end we have to leave it in this world. Ketika keinginan kita tercapai,
kita pun pada akhirnya akan selesai dari dunia ini. นั่นคือต้นเหตุและเป็นสาเหตุของการที่ทำให้เราเป็นทุกข์ That is the cause of all sufferings in human world. Itu adalah penyebab penderitaan di dalam dunia manusia kita ini. งั้นถ้าหากว่าเราทำใจยอมรับและอยู่กับความจริงและคอยอาศัยเหตุที่เกิดและผลที่เกิดขึ้นนั้นเพื่อเป็นการดำรงชีวิตเราก็จะอยู่อย่างอิสระ If we always observe Dharma about the cause of everything and the fact of everything, then we can have freedom in our life. Jika kita selalu memperhatikan Dhamma, penyebab dari penderitaan, fakta dari penderitaan itu, kita akan terbebas dari penderitaan itu. มีอะไรบ้างที่ผ่านมาที่เราได้มาแล้วสิ่งนั้นอยู่กับเราได้ตลอดมีบ้างไหม What we gain in our life, we have to leave it one day. Apa yang kita dapatkan di dunia ini, kita akan meninggalkannya pada suatu saat nanti. สิ่งนั้นคือความจริงแต่เราก็ไม่ยอมรับความจริงเพราะว่าเราไม่เคยพิจารณาความจริงของสิ่งที่มันเป็นไป That is the fact, but this fact most of us cannot accept because we never see the truth as it is. Itu adalah fakta dan kita tidak pernah menerima fakta itu sebagaimana apa adanya. งั้นผู้ปฏิบัติ เมื่อเห็นความจริงนั้นแล้วจึงได้คลายความยึดมั่นถือมั่นโดยปล่อยความจริงซึ่งเป็นสัจธรรมนั้นให้เป็นเรื่องของความจริงไป Spiritual practitioners, when they come to know about the truth, then they can let go of all attachment and live in truth. Praktisi spiritual ketika mereka sudah tahu yang namanya kebenaran itu, mereka akan melepaskan kemelekatan mereka dan mereka akan hidup sesuai dengan kebenaran itu. ที่สุดของการดับทุกข์ดับเพียงแค่นี้ The way out of the suffering is to know the truth and accept the truth. The way out of suffering is to know the truth and accept the truth. Jalan keluar dari penderitaan itu adalah kita mengetahui penderitaan itu sendiri dan menerima penderitaan itu sendiri. จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปดับทุกข์แต่เพียงแค่เราเอาตัวเองออกมาจากทุกข์เท่านั้นเองนั่นแหละเราจะอิสระจากทุกข์ทั้งที่ทุกข์ยังคงอยู่ก็ตาม We not eliminate the suffering from our life, but we go out of this suffering. Kita bukan menghancurkan penderitaan itu, tapi kita keluar dari penderitaan itu keluarkan penderitaan itu dari hidup kita. เมื่อเราเอาตัวเราออกจากทุกข์แล้วทุกข์ก็ยังคงอยู่โดยเป็นทุกขสัจคืออนิจจังทุกขังอนัตตายังทรงอยู่เพราะนั่นคือความจริงของมนุษย์ When we go out of the suffering is still there in our life, but we will see that the suffering is also anicca, dukkha, anatta. Ketika
kita keluarkan penderitaan itu masih tetap di sana, tapi kita akan melihatnya sebagai anicca, dukkha, anatta. เพราะเราเกิดมาอาศัยอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ต้องยอมรับในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา Because the world that we live in is in the law of anicca, dukkha, anatta, then we have to accept the law of anicca, dukkha, anatta apply to use in us too. Karena dunia yang kita hidup ini terikat dengan hukum anicca, dukkha, dan anatta. Jadi kita hanya dapat menerima hukum anicca, dukkha, anatta itu dan kita aplikasikan ke dalam hidup kita. ฟังเข้าใจกันไหม Do you understand what Luang Po said? Ngerti enggak yang Lumpo katakan dan ditranslate oleh kami? วันนี้มีเวลาจำกัดเดี๋ยวจะให้คนที่สงสัยถามปัญหา We have very short time today, so we will start question. Anybody have questions? Hari ini damanya agak pendek, jadi ada yang bertanya.